Mensch, der Dicke, der nimmt uns die ganze Sonne weg. Wann wird denn der endlich mal reif und haut ab? Stimmt, du hast recht. Vielleicht können wir ihn ein wenig ärgern, so dass er rot wird vor Wut, hä? Oh ja, komm, mach mal. Hey, Dicker. Meinst du etwa mich? Ich hab gehört, dei Mutter hat sich vom geriebenen Käs auf einer Pizza flachlegen lassen. Was ist los? Pass auf, was du sagst, du kleiner Stinker. Man erzählt sich auch, dass deine Schwester sich von zwei Hamburger zum Sandwich hat überreden lassen. Ich komme gleich runter zu dir, du kleiner widerlicher Nasenpopel. Ja, und ich hab gehört, dein Vater ist mit einem gemischten Salat abgehauen. Jetzt reicht es aber, ihr drei zu groß geratene Gemüsehämorrhoiden. Und dein Bruder sitzt schon seit Monaten in der Ketchupflasche. So, und was tun mir jetzt? Ja, genau, was tun mir jetzt? Ah, wie würde jetzt meine Therapeutin wieder sagen? Einfach die Augen schließen, in sich gehen, den Moment genießen und sich einfach fallen lassen. Ha, voll geil. Oh, cool, super Idee. Ihr seid echt zwei Trottel. Ihr nehmt auch wirklich alles wortwörtlich. Und jetzt? Oh, jetzt hängen Leute da. Was soll ich jetzt da? Wartet, ich komm mit.